Yndi, mae'r byd yma'n gallu bod yn lle tywyll. Yn aml mae'n edrych fel bod trychineb a casineb yn gwenwyno bob rhan o'n bywydau. Pan mae bob dim yn edrych mor dywyll, pan mae'n anodd gweld synnwyr, tegwch na gobaith yng nghanol storm bywyd, mae yna ola. Mae yna un sy'n wahanol i'r byd yma. Un sy'n cynnig cariad diamod. Unwaith ddod o fod yn dduw i fod yn faban bregus mewn gwair. Nid fel brenin daeth o, ond fel tlodyn di-nod atom ni. Mae'n amhosib ffeindio cariad tebyg sydd o'r byd. Felly, pan ydych chi'n teimlo ar goll yn nhywyllwch bywyd, byddwch fel y doethion. Dilynwch ei seren o. Achos yno wnewch chi ffeindio anrheg heb ei ail. Yno wnewch chi ffeindio cysur a gobaith sy'n para. Ffrind sydd yno drwy'r holl dreialon. Felly, gadewch i ni stopio am eiliad a sylwi mor anhygoel yw'r wyrth yma. Mor werthfawr oedd y baban yn y preseb. Trwy tywyllwch duwch nos y mae seren yn ymddangos, holltwyd amser yn y crud, dyma un i achub byd.